Паян ир-кӳлӗм Ҫӗрпӳ районӗнчи Туҫи ялӗнчен чуна ҫӳҫентерекен хӑрушӑ хыпар ҫитрӗ. Ирпе 5 сехет ҫурӑра панельтен хӑпартнӑ 3 хутлӑ пурӑнмалли ҫурт сирпӗнсе кайнӑ. Куҫ умне чӑннипех те чӗрине ҫуракан хӑрушӑ инкек тухса тӑрать. Йӗри-тавра ишӗлчӗк, хуйхӑ. Мӗнешкел пысӑк хуйхӑ. Вӑрҫӑ шӑрши кӗрет. Мӗнле апла пулса тухнӑ-ха, кам айӑпӗпе? Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх, Октябрьски урамӗнчи иккӗмӗш ҫуртри пӗр хваттерте ҫут ҫанталӑк газӗ сирпӗннӗ. Ирпе тӑрсан кухньӑна кӗрсе хӑнӑхнӑ йӑлапа кил хуҫи пирус тивертсе ярсанах хваттер шартлатса ҫурӑлнӑ. Ҫакӑнпа пӗрлех ҫав самантрах тата тӑватӑ хваттер ишӗлсе аннӑ. Ҫак ҫуртра пурӑннӑ 46 ҫынран 44-шӗ ҫӑлӑнма пултарнӑ. Васкавлӑн килнӗ МЧС ӗҫченӗсем тӳрех ҫичӗ ҫынна туртса кӑларнӑ. Кайран ишӗлчӗк айне пулнӑ тата икӗ арҫынна туртса кӑларма май килнӗ. Подожди, сколько работает? Нет, я с Антоновым договорился. Анчах 60 ҫулхи хӗрарӑмпа 16 ҫулхи ҫамрӑк ачана тимӗр-бетон ишӗлчӗк айне пулнӑскерсене ҫӑлса хӑварайман. Ну, мана мами ҫутатса пачӗ те, вӑранскарӑм хӑҫан тӗлӗк пуль тесе, тӗлӗк курап тесе, хӑҫан вӑранскарӑм плита мантӑрӗнче мами фонарикпа ҫутатать. Вара тӑрса больница тухрӑм, братишка патне пӑхап, унта щебенка, бетон, темскер завал, курӑнмасть ним те. Вара чакаланса тухрӑм та, кӑштах япаласем тупкаларӑм, подъездран тухасшӑнччӗ, тухма май килмест. Вара юлташсем пулӑшрӗ балконран. Балконӗ ҫук, конечно. Ну, юлташсем тыткаласа кӑштах антарчӗҫ мана. Шел, Алексейӗн шӑлӗ тухайман унтан. Унӑн виллине МЧС ҫӑлавҫисем каярахпа туртса кӑларчӗҫ. Хӑрушӑ инкек, куҫҫуль кӑларттарать, йӗртет. Пурӑнмаллисӗр юлнӑ ҫынсене хальлӗхе вӑхӑтлӑха вырӑнти шкула тата ача садне пурӑнмашкӑн вырнаҫтарнӑ. Ҫакӑн пирки республика правительстви йышӑну тунӑ. Унсӑр пуҫне кӳршӗри тата тепӗр икӗ ҫурт газсӑр тӑрса юлнӑ. Халь унта вӑхӑтлӑх схемӑпа газ кӗртмелле. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх, сирпӗнсе сиенленӗ ҫурта юсама та май ҫук, ӑна сӳтмелле пулать. Инкекри халӑха пулӑшма МЧСӑн Мари Эл тата Чулхулапа Тутарстанри подразделенисем те килсе ҫитнӗ. Оперативлӑ штаб ӗҫлет, хӗрӳ телефон лини йӗркеленӗ. Раҫҫейӗн Следстви комитечӗн пирӗн республикӑри управленийӗ ку инкек тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫланӑ. Дмитрий Ковалев, Игорь Поручиков, Николай Яковлев, Республика.